Ok, protokol mi nalaga, da povem, da seveda z Damjanom bova govorila v slovenščini, Ognjen bo pa govoril hrvaško, upam, da to nobenega ne moti, hvala lepa. Tako da lahko počasi začnemo. In sicer, če smo pri predstavljanju dali prednost seveda gostu iz Hrvaške, bi tokrat začela z Damjanom, ki je starejši izmed dveh in bi rekel, je njegov opus tudi morda malo širši. Zdaj pa tako, no, prej smo se pogovarjali, Damjan, ti si zdaj res vroč, ne? Mislim, videli smo Usodni telefon, je bil spet prikazan na Lifu, tvoj dokumentarc Meje je šel, je fino zaokrožil naokrog, seveda Nočno življenje je zdaj v distribuciji in si mi rekel, da o teh nekih svojih začetkih, da si že kar nekaj govoril. No. Jaz, ko smo to pripravljali, sem si blazno želel, da bi lahko prikazali in videli kako od tvojih del iz čistih začetkov. Torej takrat, ko si morda še s kamero v okviru Škuca hodil okrog in malo tako snemal, pa smo prišla do ugotovitve, da je to vse izgubljeno, da si to že probal najti in vse. Tako da nekako tvoje prvo delo, ne, ki ga v bistvu sploh imamo za pokazati, je ravno Usodni telefon. Ne. Ampak vseeno bi te prosil, da se malo za začetek, se pravi, da se vrneva v ta 80-ta, ko mladi fant pride iz Krškega v Ljubljano z željo, da bi delal filme. Ne? Ali kako je bilo to? Dober večer še enkrat. Mislim, prišel sem najprej željo, da bi se vpisal na AGRFT. In sem delal sprejemne prvič, pa sem delal sprejemne drugič, pa sem delal tretjič in sem gotovo, da očitno ne bo šlo. In takrat sem delal v enem studiu, to je bil po moje prvi tak neodvisen studio Max Soleil, kjer so se fajn stvari smo snemali, spote za Laibach, video, seks in podobne stvari. In imel sem nalogo, da zberem avtobus statistov in da gremo na Roglo snemati nek reklamni spot. Sporedno sem pa delal tudi v K4 in sem statiste tam v K4 iskal. In zjutraj ob 5 je bilo treba iti in ob 5 ni bilo čisto nobenega. Bus je prišel, valjda vsi so spali. In 15 čez 5 je prišel en sam človek in s tem sva potem odšla na Roglo. In ta človek je bil ta človek je bil Danijel Hočevar. In zdaj, ko sva bila edina, sva se pač pogovarjala na busu, kaj bi kdo počel, jaz bi snemal, njega je tudi film zanimal, takrat že delal v Škucu, v video o tej neki, mislim, filmski sekciji. In je že na poti imel neke ideje, da kaj če se v Zrečah ustavlja, pa gre v srednjo šolo, pa tam mogoče rečeva, če gre oni z nami, da jih posnamemo. In so v resnici pol to posnela. In tako se je začelo. No? In jaz sem imel idejo, da nekaj pač moram posneti, glede na to, da je bilo jasno, da na akademijo ne bom šel. In sem to vzel kot eno moje skoraj maščevanje temu, da me ne sprejmejo na akademijo. In Daneta sem prepričal, neka retrospektiva je bila, a Dane tlej? Ne vem, od česa si imel denar? Pazolinija pazi denar. In sem rekel, da bi kratek film posnel in Dane je rekel, v redu. Pa se mi je zdelo, da kratek film mogoče ne bo dost, a veš, da treba tako nekako bolj radikalno zastaviti, se nekaj celovečerca in je spet rekel ja, ne. In pa me pa že malo panika zagrabila, ker sem pa vedel, da v resnici čisto nič ne vem, nisem vedel, kako film posneti. Neke knjige sem si takrat se je iz Beograda, Beogradska akademija, so bile dosti zanimive knjige, recimo kako napisati in prodati scenarijo. Pa sem nekje sem prebral, da je Godard rekel, da vse, kar rabiš vedeti v režiji, se lahko naučiš v 2 dneh in to me je malo pomiril, sem rekel, mogoče se vsaj. Tako da v glavnem, to je bilo čist začetek, kako sem prišel do Usodnega telefona. Je bilo usodno v bistvu znanstvo z Danetom, s katerim še danes, se pravi, to je zdaj 30 let je bilo avgusta, kaj smo to snemali.
Ne vem, kako sva zdržala 30 let skupaj, ampak sva. Dobro, a In, smo od- še kaj bolj konkretno o klipu tem povedati, ki si ga izbral, da ga pokažemo? Ta odlomek sem prejšnji, ko si pač naj povabil, ta odlomek sem zbral iz parih razlogov. Noter v tem odlomku sta Jože Dolmark pa Francis Lak in v tem filmu je par ljudi, mislim, mi vsi smo se postarali za 30 let, par ljudi pa ni več. In sicer ni več Silvana Furlana, po katerem se imenuje ta dvorana, ni več Braneta Bitenca in ni več Francija Slaka. In se mi zdi, da je film včasih tudi res dokument časa, da neki ljudje, kot je rekel pokojni Boštjan Hladnik, ostanejo konzervirane emocije. Zato sem zbral. In še nekaj je v tem odlomku noter, Jože govori, ali pa bi mogoče to pol po odlomku povedal. Mogoče. Ok, no pa dajmo pol za začetek, če se strinjamo, se usedemo pa pogledamo ta prvi odlomek. Itak bova slike pa odnose, malo sem lahko. Da bo šla še zvokom. Štiristo 5 metrov, točno 90 minut filma. Kaj? Te ne se res taki mili, še ta posnetek bo dalen noter, ker je dober. Da ne bo kdo rekel, da ni ta pravceve večer. Zdaj pa drugi del posla. Zvok. Lahko gremo? Tako? Dobro. Bi nam v par besedah lahko popisali, o čem bo govoril vaš naslednji film? Preprosto, to je zgodba o tem, kako težko in neočarljivo je bilo biti hkrati Slovenec in Italijan tistega daljnega, pa vendar zelo natančnega leta 1949. Vi, Jože, prav gotovo poznate moje filme in veste, da jaz celo življenje delam en in isti film, ali bolje rečeno, ponavljam eno in isto zgodbo. Ker pripovedovanje zgodbe je pravzaprav izmišljanje stvari, je laž. Mi potrebujemo laži, da preživimo. V tem vidim, da ima film svojo moč. Pa se vam ne zdi, da je v zadnjem času to pogosta obravnava teh prelomnih, usodnih za nas trenutkov leta 1948 ni le nekoliko pretirano, oziroma da gre vendar za en čas, ki po svoje herojski, po svoje gre za neko zgodovinsko odločitev našo. Zdaj, mislim, ta odlomek sem zbral, to niti nisem vedel, da bo v začetku ta del s to dolžino, ampak tudi z dolžino sem imel problem pri tem filmu, isto kot je v filmu noter, da za vsako ceno so hotela z Danetom pač zdaj celo večerc, ne, in standard je pa takrat bil, koliko dane, ne spomnim se točno, ampak v glavnem, vem, da smo tudi špico podaljševali in vse skupaj, da bi prišli do te iste dolžine, kot sta imela ta dva problem. Ampak tisto, kar je pa zdaj, ko sem gledal, sem se pa spomnil, takrat sem imel 22 let, ko sem to snemal in vem, da to smo improvizirali ta intervju, da sem tako šel domov in sem razmišljal, pa kako to možno, mislim, kako se tako govori, da cel življenje en in isti film snemaš. Ampak zdaj, seveda, 30 let kasneje vidiš, da v resnici je to tako, no, da pravzaprav ne vidim bistvene razlike med nočnim življenjem pa med usodnim telefonom, dobro, nočnim življenjem v barvah. Ampak pravzaprav nek režijski princip je zelo podoben
In kar se Nočnega življenja tiče, verjetno ste ga večina videli, je tista scena, ko Šugman leži na pločniku in v ozadju so bloki. Jaz sem takrat, ko sem to snemal, v tistem bloku živim, točno iz onega bloka ven snemal te posnetke za usodni telefon. Skratka, jaz ne sem, da en isti film snemam, jaz celo isti blok snemam že na nek način 30 let. Tako da to so neki moji začetki. Film je bil pod vplivom, jasno, Godarja, malo Jarmuša, teorije, Šion je takrat prišel s to teorijo kozmatičnega glasu in je na scenariju noter to upeto. Je pa sodeloval na scenariju, bil pa še pokojni Silvan Furlan. Dobro, hvala Damjan za enkrat. Jaz morda zgolj za naprej, ker mislim, da bomo prišli do tega, da je fascinantno, kako se režiserji, tvoji kolegi pojavljajo v tvojih filmih. Tukaj smo videli poleg seveda Francija Slaka, ki si ga omenil na začetku, tudi Vinčija. Ampak bom to vprašanje morda prihranil za naslednji insert. In da se posvetimo malo Ognjenu. Ognjene, dobro večer. Dobro večer, hvala. Vrlo mi je drago, da si s nama. Isto probajte nekako vratiti na te početke, znači to što znam, to što sam pročitao, rođen si u Splitu i u jednom trenutku, znači, otišao si na studij u Zagreb i onda si se opet, da dođemo do tog nekog prvog inserta, vratio u Split. Tako da. Ja sam mislio da u životu nemam nikakav poseban talent i onda mislim da je redatelj najbolja opcija za nekog ko nema nikakav poseban talent. Tako da sam ali sam bio, govoreći o tim početcima, bio sam grozan student. Ja sam bio jedina osoba koja je uspjela da padne drugu godinu Filmske akademije. Ja sam upisao, ali sam pao drugu godinu, što je onak loše. I onda mi se potrefilo da me neko zvao iz dramskog programa Televizija Zagreb, Hrvatska televizija ima kao neki program, da te zovu da snimaš filmove. Ja sam mislio da me zajebavaju, da to nije istina. I onda sam išao tamo na dogovor, onda mi je Tomislav Radić, koji je redatelj hrvatski onog filma što je Iva snimila, mi je rekao da ću ja snimat film i još nisam bio siguran. I neka žena me zvala da dođem na dogovor u vezi snimanja filma. Ja sam mislio da me neko zeza, tako da sam se dogovorio na nekom neutralnom mjestu, jer nisam bio siguran je li to uopće. Tako da do kraja nisam vjerovao da ću to snimit i taj, kako da kažem, nisam uopće znao kako funkcionira filmska ekipa. Ja sam totalno upao u to kao u kutiju čavli i tak, evo. Dobro, to što je sad treba reći, znači da mi je biti morski pas, vraćaš se, to je naslov pjesme grupe Metak, koja je bila nekako u 70-im popularna, film se i završava to pjesmom, ali ti se sa svojim prvencem se znači vraćaš u taj Split, u stvari glavni junaci su iz nekog brda iznad Splita, vidit ćemo da ćete tamo vući i u drugom filmu. Šta ima u tim brdima iznad Splita što te je nekako tako možda privuklo? Ne znam, meni je to, mislim, ti ljudi od tamo su smiješni i vrlo, kako da kažem, izlaze iz okvira na koje smo navikli kako se ljudi ponašaju i to uvijek zanimljivo i smiješno. Ne bi čak rekao da me privuklo, nego to je jedino što ja znam, pa sam o tome mislio snimiti film i taj film je proizvod nečega što ja znam. Kad izlaziš van u Split, onda je to bilo nešto sasvim normalno i osim toga, znate, prije nije bilo kao, nismo mislili raditi filmove za festivale, to je sad nastalo kao neka pošlost. Ja nisam uopće znao, baš sam pričao s Damjanom koji su festivali, nisam znao da je Berlin, ima neki festival u Berlinu, negdje mi je bilo ideja. Mi smo radili filmove, ja sam zadnja generacija koja je uvijek radila kao filmove za publiku. Onda sam vidio da to je besmisleno, pa sam krenuo raditi nešto drugo. Ali ovaj film koji ćete sad vidjeti insert je bio namijenjen publici, ali opet nekako publike nije ni bilo previše, tako da, ne znam, nije baš uspjelo do kraja, nekako nije bilo loše i ovaj film isto ima čudnu, isto ko što je ovo, isto kad smo završili film, montirali smo ga na traci i vidjeli smo, kao dug je 60 minuta, to nije baš dugi metar, ok. I onda smo išli da dosnimavati do 71 minute, došli smo do 73, to je to zapravo.
Dobro, ali ipak je treba reći, znači na festivalu u Puli od filmske kritike je proglašen kao najbolji Bilo je 5 hrvatski... filmova, to stvarno nije bio problem. Da. I kaže, još najgledaniji je hrvatski film. To isto nije bio problem jer su svi drugi bili u ratu, ovaj nije bio. Tako od 5 filmova, ovo je jedan koji nije bio u ratu, tako da to isto nije bilo previše problematično. Onak, Dobro, ajde da pogledamo taj kratak insert, pa možda ćemo još jedan dijelić mali da kažemo o tom. Ovo je lipa cura. Šta ti znaš, ajde muči. Vidi ovo, vidi, ha? Da li ti je dobra svakom? Kako je dobra. Alo, alo, momak. Momak, ej, ej, alo. Alo, ej, momak. Evo me, dobro je, šta se treba derat? Dobro, može li se išta popiti ovdje? Ako baš hoćete, možete. Dobro, daj meni onda pivu, veliku. A šta će kolega? Mate. I ja ću isto pivu. 2 pive. A s kojeg ste vi brda došli? Trebala sam mu da 2 uz uši. Ali kao ono šta pokušaj. Znaš, ono kao večera pa džil s motorom. Jel mu bija prijatelj, ja? Ma daj, bišća, makni se. Jel mu bija prijatelj? Ma on ti je oženjen ka. Oženjen, nisam znala za koga. Znaš, ono, znaš možda da se jebala s ovim mojim. Ajme, meni jadani. Brando, alo, facu, di ćeš? Aj, vidimo se poslije, aj. Ovi je ka smišan. Njegovo ti je sve ono ko Katalinić, znaš? Ja, nisam znala. Daj, šta ti? Sve mi je ispalo. Daj, čekaj. Ej, vidi ovo, nu! Šta suda? Opa, hoće li bi još toga? Dinko, dođi brzo, dođi ovo vidjeti. Pa dobro, di si ti iša po tu pivu? Šta je, vidiš da je gužva? Slušaj, Prika, reci ti meni, ima li se tute navečer di za otići? A di bi ti iša? Pa šta ja znam, u neki, evo, ja i Mate u neki disko bi išli vanka. U disko? Hoćete li znat naći, odakle ste? Iza Gvozda? Iza Gvozda. Šta niste tamo i ostali? Šta je reka, Mate? Da se stvarno nije ništa vidio, Ma nije. Evo, možeš pričeka Pinkica, osnovno se dogovorimo. Ime, one u šta se obukla. Šta ti nju znaš, ka? A kako ne znam, ona ti išla si oko? Jer on još uvijek vozi onu džileru, a? A ne znam, prošli put sam gledala na ves. A šta je ovo? Pa kako ne je ovo pivu donio? Boga mi, ja ne znam šta je. Ko da nije piva. Ne znam kako bi ti rekao. Boga mi, ja ovo dosad nisam pio. Šta je ovo, ja? Treba je reći da si, jel smo to, kako smo to sklapali, znači da si dopustio meni da izaberem neke inserte iz ovih filmova. Tako da je, i tu je i neko pitanje. To što je meni bilo zanimljivo ovdje, malo me je podsjetilo to na, jel se preziva Smoja, ovaj gospodin koji je napisao Malo misto i koji je pisao za Feral Tribune na kraju. Tako je taj provincijalni mali dalmatijski gradić ogovaranja, to neko, tako, to me zanima malo. Da, ono što je meni smiješno sad kad to vidim ovdje, u ovih par kadrova ima više akcije nego naredna moja 3 filma, više statista i svega, to je užasno smiješno. Ali to je bilo nešto, ja sam, zapravo to je trebalo biti TV film, kao da nešto zabavi ljude tokom ovoga i ja sam taj film zapravo kao zamislio
kao neki džarmuševski film gdje se sve događa tokom jedne noći, likovi se isprepliču i tako dalje, međutim sad vidim kak je ta zamisla zapravo bila loša, ovo je nešto sasvim drugo, točno ovo što ti kažeš, to je neka smojino i valjda je to izašlo iz mene, valjda u tom trenutku je to bilo jedino što sam mogao, ali na kraju krajeva, kada kažem, sad kad gledam Damjanov insert, on izgleda puno više cool nego ovaj moj izgleda kao Isuse, šta je ovo sad? Ali, šta sam htio reći, i uglavnom taj film je bio proizvod moje želje da otplatim dugove. Uglavnom, taj film je bio nešto što sam ja mislio da ću osvojiti publiku, nisam. Bilo je najneugodnije iskustvo kad je taj film bio na Mannheim film festivalu, to je festival na kojem su startali Godard, Jarmusch i tako dalje. I dođem ja sa ovim filmom i dođe tipa publike, 500 nabrijanih Njemaca, left wingersa, koji čekaju film bivše Jugoslavije, sad će oni gledati kako Hrvati, ne znam, rat u Bosni, žaluju ovo, i vide ovo. I ta reakcija je bila, Isuse Bože, šta jesi ti normalno? Ja ne znam zašto su uopće uzeli taj film na Mannheim, ali uglavnom bio na Mannheimu. I meni je to bilo, onda sam shvatio da nešto nije u redu. Dobro, ja mislim da je film baš okej. I sad kad ga gledaš... Hvala, meni je onako grozno, Isuse, šta je. Da, i sad kad ga gledaš s ove perspektive, ali prije kad si rekao da nisi imao nikakvog talenta, možda još to, tu već zato sam i izabrao da film počinje sa ovom špicom, potpisuješ se kao kompozitor. Ja, ali to zato što, ja sam mislio da ću snimati film samo da radim glazbu u njima, jer sam mislio, ali nažalost nisam. Ali ovo je jedini film u kojem sam upotrebio far i kran. To je jedini film u kojem fakat upotrebljavam sve te elemente, vi ste redatelji, svi društvo redatelja, to je jedini film u kojem sam kao to upotrebljavao jer sam kao mogao, kao prvi put dobiješ to, pa onda oni to slažu, voze. Tako. Dobro. Mene je tudi, jaz sem gledal večkrat film, ampak me je presenetilo isto kot tebe, da koliko so najini prvi filmi v bistvu bogati v primerjavi s temi zdaj, ki jih delamo, kjer sva očitno zreducirala čist do minimuma, smo se tle še trudili narediti bogato mizansceno, snemali na ulici, ti isto, ne? Isto se slažem, da v zadnjih 3 filmi niso toliko bogate scene, kot je tlele noter v tvojih filmih, ne? Ja, mislim, da sve statiste iz ovog filma stanu moja 3 zadnja filma, Ja. Dobro, idemo dalje. Damjan, vračava se k tebi. Par filmov bova preskočila zdaj nekako v tej tvoji karieri, pa ne zato, ker bi bili ali slabši, predvsem zato, ker smo morala narediti en izbor. Torej, vmes je bil Remington, je bil pornofilm, je bil Stereotip, so bili neki filmi, ki so tudi dosti uspešno komunicirali z gledalci, so imeli nek uspeh v kinu. Pa vendar film, kjer se bova spet ustavila, je morda film, ki ti je prinesel eno mednarodno prepoznavanost in mednarodni uspeh, in to so Rezervni deli. Tako da jaz lahko tukaj preberem, da je film dobil 7 nagrad ves na festivalu v Portorožu, nagrajen je bil na mednarodnih filmskih festivalih v Sarajevu, Montpellieru, Trstu, predvajan pa v kinematografski distribuciji v več kot 10 evropskih državah in na več kot 20 televizijskih postajah. Tako da toliko... Pozabil si povedati, da si bil ti asistent. Dobro, do tega še prideva. Ampak tako, Rezervni deli, tudi morda to, kar lahko tudi kot asistent rečem, eden od takrat sigurno tudi tvoj film z dosti velikim budžetom, glede na to, da če me že izzivaš, da so si v tej low budget neki teh začetkih bila vedno dosti podobna, da smo izhajali, da smo delali filme z nekimi nizkimi budžeti. Tukaj so kar naenkrat velike številke, velika ekipa, dosti zahteven tudi produkcijsko, dosti zahteven projekt. Tako da mogoče bi nekaj reminiscenc iz tega probala najdete. Ja, jaz mislim, najbrž to izhaja tudi iz te neke moje začetne izkušnje, da pač nisem nekako klasično šolan režiser in da sem si neko svojo varianto, neko svojo pot najdel, kako delam filme. Ne maram v bistvu teh velikih produkcij, blazno me nervira, kadar je preveč ljudi, kadar je preveč stvari, ki jih treba koordinirati.
In iz tega sem naredil nek koncept, da se skupaj zreduciram na minimum. In zadnjič na premieri v Cankarjevem domu je ravno Vastel omenil to, da bilo je precej naporno to snemanje v kliničnem centru. Bila je sjajna ekipa, Urša je bila asistentka, vse je bilo super organiziran, ampak tisto, kar je bilo meni res najboljše, je bilo to, da smo morali šepetati. Ko smo prišli in skratka, cela ekipa, ne vem, koliko nas bo 30, je šepetala in to mi je bilo idealno, ker se mi zdi, da je film edina umetnost, kjer je non-stop en cirkus na snemanju, ne. Glasbeniki v tišini delajo, pesmi se v tišini pišejo, likovni umetniki ali imajo neko glasbo ali neki. Mi smo edini, ki imamo konstantno nek šunder in meni blazno paše, da je vse skupaj tako umirjeno. No, ta film je bil zelo zahteven, se veš, mi smo noč za nočjo, ogromno nekih težav, vmes so nam, imeli smo neke črnce, ki so igrali v filmu in mi smo res snemali na meji, se spomniš, italijanski, in ko so laufali tam proti meji, se eni kar res niso vrnili nazaj, so dejansko kar v Italijo laufali. In takrat je pa 4 leta, ko sem v druge pripeljali, sem noben opazil. In skratka, skozi so bili neke težave. Film je pa res, da bil v Berlinskem festivalu in je nekak način tudi mi odprl pot naprej. Ene 3 leta nazaj so bila z Ognjenom na Berlinskem festivalu, ampak so vas neki poslali na Talent Campus na kaj bilo neko predavanje? Da, mi smo jedini redatelji koji su iz kompeticije Berlina došli do Talent Campusa. Zmeri napreduješ, mi da sva šla pa v retrogradno varianto, tako da ja, no, mislim, vsekakor mi je pomemben seveda ta film zame, ker me na nek način pač mi pa tudi odprl z ostalimi filmi neko prepoznavnost. Dobro, se pravi, izbrala sva insert, v katerem sta spet 2 režiserja slovenska. To bi pa pol podlom. To bi pa pol, dobro, dajmo pol, prosim, to pol kar pogledati. A misliš, da bojo preživeli takole zaplombirani do Londona? Pa, večina jih. Koliko porabiš tam? Ne vem, 2-3 dni, ne vem, različno. Kraljico pozdrav. Od koga? Od penzioniranega dirkača Slovenije, ali kaj? Vidim, da si ti en duhovit človek. Gremo, hitro. Quick fire, cigarettes. Ajde, Bog. Ajde. Demo, hitro. Quickly. Že 2 dni jo klečem, pa se noče oglasiti, hodič babi. Ludvik Zajc? Ja, jaz sem. Tukaj je kajenje strogo prepovedano. Pardon. Mislim, mogoče je zanimivo to, no, da se je takrat precej govorili, da se mogoče malo pretirava s temi usodami beguncev, da smo pa zdaj pač vemo, da so bile te situacije, ki so bili zaplombirani, zaprti in tako noter, tako da se v bistvu ta, ko bi rekel, realnost na nek način hujša od fikcije, ne. In tudi ta kratek film Dokumentarc je bil v bistvu posnet pol na eni od lokacij, kjer smo snemali igrani film, ne. Skratka, mislim, ko se to
13 let ali koliko je, mislim, da razlike vmes, ne. Te v bistvu realnost prehiti, no, je močnejša od fikcije. Dobro, jaz bi tukaj sam komentiral to, kar mi je bilo takrat kot en tvoj, bi rekel, režijski prijem fascinantno, se pravi odločitev. Film, mislim, da je imel 55 snemalnih dni, od tega jih je bilo 44 po noči. In sicer odločitev, da se je delalo vse na nizkih blendah in kontraluči, brez kontraluči, kjer so se nekako ti obrazi teh beguncev stapljali v to temo, se pravi postajali del in cel film nekako diha v tej atmosferi, to se mi je zdelo fajn. Zdaj pa narcisoiden kot sem, ne, da malo pristavim, ne, jaz sem si seveda dovolil v tem prizoru, ne, sem si dovolil spet, da kot igralec nekaj doprinesem, torej, če se spomniš, tvoja navodila so bila, ti jih tlačiš dol, ne, jaz sem prišel s to štorijo, da če že grejo v cisterno, da moram pogledati, če imajo kakšen vžigalnik pa kakšne šibice, ne, to je bil moj igralski dodatek, je pa to citat drugač enega jugoslovanskega filma, in sicer Walter brani Sarajevo, ne, ki grejo tam, ki pridejo med v to skladišče benzina, ne, Bata Živojinović in te dva, in ta Nemc isto fojer, ne, nekaj in jim isto najde šibice. Dobro, gremo mi naprej, intermeco, in smo spet pri Ognjenu i znači opet smo tu, dolazimo do filma koji ti isto u jednom trenutku otvara neku, znači, međunarodni put. Isto je prikazan na Berlinskom festivalu, ali 2 godine ili 3 kasnije nego Damjanov, i isto ima distribuciju, ima festivalske uspjehe i tako i zove se Oprosti za kung fu. Sam da kažem kako je došlo do Berlinskog festivala. To je bio televizijski film, film ko TV drama i tako dalje, i televizija ga nije htjela pustiti kao u distribuciju, kao to je bez veze, njih to ne zanima. Na televiziji Hrvatskoj su jako old school, vjerujem da na Slovenskoj je neka slična fina atmosfera. I ja dobijem poziv sa Berlinskog festivala i onak skačem od sreće i govorim urednici sa televizije, pozvani smo na Berlinale. Ona kaže šta? Kaže na Berlinale. Aha, dobro, imate vi potvrdu? Kaže, evo, čovjek me zvao. Ok, neka nam pošalju telefaks. Telefaks više ne postoje. I zovem Berlinski festival i molim da Hrvatskoj televiziji pošalju telefaks. Da kaže, ali nemamo telefaks, ne postoji na naše. Molim vas, odite u poštu i pošaljite festival. Neki čovjek tamo iz Berlina ošao u poštu u Berlinu, poslao telefaks Hrvatskoj televiziji da bi mogli doći tamo. Tako je taj film zapravo došao na kraju na Berlinale. Na kraju ispalo dosta dobro, kopija na Berlinu je bila užasna i imao sam intervju, a ovo fakat je sad olajavanje Hrvatske televizije, ali prije ali fakat to moram ispričati jer je dobra priča. Kao prije premijere na Berlinale, puna sala, svi dolaze i novinarka sa iste te Hrvatske televizije koja producira film, prvo pitanje njeno je bilo pogodite ko je. Niko od vas neće pogoditi. Bili smo u forum section. Zašto film nije u competitionu? Ja kao, ok, nije, ali TV film je ovo, ono, i stvarno bila dobra projekcija, sve je prošlo, wow, ovo, ono, i nakon toga dolazi ona meni kaže, čujte, nešto nije bilo dobro sa svjetlom, ja sam redatelj, kurac, šta ti nije bilo dobro sa svjetlom, mogu li ponoviti pitanje? I drugo pitanje je bilo nakon uspjeha u Berlinalu i tako dalje. Tako da taj film je fakat bio nešto šta je imao, mali film koji je imao jako puno sreće. Pa dobro, da, izvolite. Mogoče, s tem filmom pri tem filmu sva se midva srečala in sicer na Sarajevskem festivalu je bilo neko kosilo za avtorje in mislim za goste festivala in bilo je en kup zanimivih ljudi, Steve Buscemi in ne vem kdo vse je bil. In zdaj smo tako prihajali gor in so bila imena, kje kdo sedi. In tako čist na koncu mize vidim jaz ko svoje ime in tam piše še nek Sviličić zraven. In sem si mislil, ob vseh teh zanimivih gostih, ki sem jaz bil na enega Hrvata tle na naletu.
Pol mi je Ogi kasneje rekel, jaz sem isto pomislio. Mislim, poznaš nekog njemačkog producenta, pare nekaj. In tako smo mi morali sedeti skupaj. Zora je tu zraven, ne? Ne, nisi bila. In pa so iz ljudnosti se pač začela nekako pogovarjati. Ogi me je povabil na... Kako dosadno da smo počeli pričati međusobno. Ogi me je pa povabil na film in tako sem jaz videl na Sarajevskem festivalu Oprosti za kung fu, ki je za mene še danes po moje najboljši hrvaški film zadnjih od leta 1991. Res izjemen film. No in potem jaz seveda sem Ogiju povedal, da mi je film všeč in sem bil kar malo bolj mu simpatičen. Ogi je šel pa naslednji dan gledati moj Delov se obaja takrat bil in Ogi je bil moj Delov se obaja všeč in pa so se kar zmenili, da gremo na morje skupaj, tako smo si nekako postali simpatični. To je v bistvu začetek najnega prijateljstva. Super, evo, dajmo pogledati en kratek insert iz filma Oprosti za kung fu. Doktore, šta je? Rađala je pod stresom, to nije dobro. Tako da psihosomatski... Pa doktore, ja te pitam šta je? Muško je, muško. Bravo, doktore, Bog te dragi. Čestitam, doktore, svaka čast. Bravo. Evo, ajmo ga vidjeti, šta čeka? Slušajte, vi ste otac, jel? Ja nisam, di bi ja bio otac, ja samo vozim. Umra je otac, ime jadni. Udovica, on? A ja bi treba svakako s nekim porazgovarati. Vi ste mater, jel? Jesam, doktore, Boga mi jesam, znaš da jesam, šta je, ali nije zdravo. Eto onda s vama. Dođite malo. Nemoj nas sve u mučiti, redu, doktore, sve u redu. šta je? Dođite malo. Ajde, kako? Evo ga kad. Miro je tu. Gospođo, ste li normalni? Ovo vam je bolnica. Di je? Ne možete sad vidjeti spava i nije van u ovoj sobi. Reci meni di je ona. Ma slušajte, možete razgovarati s doktorom ako hoćete, ali ja vas ne smijem pustiti u ovakvom stanju. A je li? Pa sve ste probudili. I opet ću, samo me gledaj. Kat, smiri se. Ako sad treba, situacija je takva kakva je. Ovako, smiri se, nemoj drži živce. Ovako, vidi, jel taj tvoj Šime od ovih Mire, jel on malo... O jeben te zemljo, Indio. Lako je tebi govoriti. Kate, šta je? Češ ti više reći? Eto je muško ako to pitaš. Ko da mi je niko reka, Kate, ima Boga dite. Čačina.
Šta si ti, spoludija? Šta je sam poludi? Ma daj pomalo, nije kulturno. Jebeme se za kulturu. Evo muško. Ok, na brzinu ćemo malo priču samo za ljude, znači djevojka čerka dolazi iz Njemačke, očito poslije rata koji se završio, trudna u to selo negdje opet na Velebitu gdje bi to moglo da bude. I eto, tu dolazimo do tog momenta u filmu gdje u stvari roditelji pokušavaju sad da joj nađu muža, ali tu već dolazimo do tog momenta. Znači, još uvijek smo u tim brdima nad Splitom, ali režija je tu već totalno drukčija. Mislim, tu je, očito vidimo tu sad reditelja koji već traži šta, ako kažemo da je u Morskom psu još sve to nekako ide malo misto i to, I meni je ovo bolje, sad tek skužim da svaka sam napredovao, ali ima jedan far, ali što je najbolje, režim je sve bolje što koristim manje tehničkih sredstava, tako vjerojatno bi se trebalo lišiti svega. I ja mislim da je taj put prema minimalizmu bio neki put. Na ovom filmu prije sam još uvijek vjerovao da će publika ići u kina. Ovdje sam odustao od toga i mislio sam whatever, kao nema veze, snimit ću onak kak mislim, i onak ne znam koristiti te stvari pa ću napraviti ovak. Ali mislim da je režija bolja, dogodilo se nešto, postoje filmove koji imaju sreće, ovaj je imao sreće, nekako je ton filma cijelo vrijeme bio takav da je, on ima primarno nostalgični ugođaj na neki način i taj ugođaj se osjeti u svakom kadru. To je vrijeme koje je zapravo nestalo i zato mislim taj film možda još diše danas na neki način. I mislim da je mislim da to film na kojem sam zapravo ja odustao da budem redatelj, nego sam kao nešto snimao. Zato to izgleda, sad mi izgleda puno svježije od zapravo čak mog zadnjeg filma. Zato što mislim da jednostavno je film u kojem sam odustao nekih stvari, što je uvijek dobro kad se pustiš kad pustiš da brod ide i onda nek ide kak voda ga nosi, onda nekako film ispadne dosta fluidno i onak prirodno. Dobro, super, hvala. Znači, sad dolazimo do momenta gdje naravno moramo da kažemo ti Ognjene predaješ scenaristiku na Akademiji dramskih umjetnosti u Zagrebu i znači vas dvoje ste se sreli tu u Sarajevu, otišli zajedno na more i desila se Slovenka, ili kako bi uveli to nekako? A ne, ja mislim Dane me zvao dok sam bio u Berlinu na postprodukciji Armina, da bi to pisali, tako da nije bila tako romantična priča, bilo dosta, jel možeš ti to nešto sad odmah, a da nije sad tak dugo? Ne, pazi, mi smo prije napravili još jedan scenarij. Da, napravili smo dva, Izvoli. Mi dva, ne, ni šlo to tako enostavno, to je bil že najn Slovenka, drugi ali tretji scenarij. Mi smo začela pač pisati in stvari ne grejo tako enostavno, saj imamo vsi te izkušnje, pač, da projekti ne grejo skozi. Tako da Slovenka mislim, da je bila drugi ali pa tretji projekt, ki sva ga začela skupaj pisati, tako da niso še stvari tako enostavne. Ne. Jaz sem mislim, da sva z Ogjem bila v kontaktu, jaz sem prosil Daneta, da nekako smo se dogovarjali, da bi, ne bi, in tle se mi je zdelo, da je fino, da se Ogi vključi zraven. In zdaj na nek način, to, kar sem se videl pogovarjal na njegovi režiji, nekako on ekonomizira iz filma v film, je, bi rekel, vedno bolj ekonomičen v režiji. Ne vem, je to del dalmatinskega karakterja, ampak dejansko so stvari pri njemu že toliko precizne, da kadri trajajo točno toliko časa, dokler zdržijo. In nikoli preveč, ampak toliko časa, dokler zdržijo. Ne? In to je seveda ena, ko bi rekel, ena sposobnost, ki
ki jo po moje nimaš kar tako prirojeno. Mislim, enostavno te stvari jih tudi razvijaš skozi. Da, dobro, ali moram priznati da je Slovenka najpopularnija stvar na kojoj sam radio. Moram reći zašto. Zato što je jedini to film koji moji prijatelji i poznanici koji nemaju veze sa filmom downloadaju, jer je američki naziv Call Girl, misle da je pornić. I onda downloadaju, prvo ide najpornić i onda vide moje ime. Jeben ti, kaž si radil Call Girl, kao kako. I to je fakat jedini film za koji ja znam da ljudi koji nemaju veze sa filmom gledaju. Tako da je to stvarno planetarno. To je bilo, ker je ameriški distributer, ki je film odkupil, je naslov spremenil iz Slovenke v Call Girl in tisti dan, ko je film izšel na DVD-ju, oziroma tisto nočno, ker je bil zamik, je bilo, mislim, da 15,000 downloadov. Ne? Mislim, da so bili več ali manj vsi besni, ki so sneli film dol, ker so pač mislili, da je iz Slovenije Call Girl. Drugač pa, ne vem, midva imamo lepe spomine, ne vsi, ne. Filmov so učitelj, mislim, poleg tega, da je dolgočasen, to so mu vse čas učitelj, kar sicer sprejmem kot, ker pač dolg čas je ena taka subjektivna kategorija in verjamem, da komu je bilo. Ampak predvsem sem učitelj takrat dvoje, da je nerealen in sicer prvo, da Slovenke ni šans, da bi se prostituirale, kar se je pol nekako izkazalo, da... Drugo pa, kar je ta film odpiral v bistvu temo, te slovenske želje imeti neko svojo lastnino in se zato magar zakreditirati. In šele po tem filmu je v bistvu vso silovitostjo usekala potem ta kriza nepremičninska. Tako da na nek način se mi zdi, da je Slovenka v resnici prva žrtev te nepremičninske krize v Sloveniji. Evo. Dobro, super. Mogoče zgolj, ker zdaj bomo pol pogledali tudi kratek insert Slovenke, ampak mogoče bi tukaj samo še ognjene, znači nije samo Damjan reditelj sa kojim radiš kao scenarista, na tvojem putu nakupilo se već... S Damjanom ne radim samo kao scenarista, s Damjanom, mislim, on radi na mojim filmovima i na njegovim, mi smo na neki način... support, to nije suha, mislim sa dosta redatelja radim, ali sa Damjanom sam kužim već od prije, to je druga vrsta priče. Ali da, radim sa dosta stvari kao scenarista, ja sam kao, ali to je više kao, kako da vam kažem, negdje na Wikipediji je neko napisao da sam kao, oni kažu doktor Mabuse, uvijek neko napiše na Wikipediji nešto, onda to svi citiraju. Ja sam pomogao nekim hrvatskim redateljima, nekim redateljima iz Srbije da kao pokrenu svoje karijere, onda u Wikipediji napisano doktor Mabuse u hrvatskog filma, ali onda vas svi novinari to pitaju, novinari iz Pakistana, you're doktor Mabuse o Croatian film, uvijek je ta ista vrsta priče. Tako da mislim da je ta vrsta, ali mislim da sam dobar sugovornik redateljima koji u jednom trenutku nisu sigurni u kojem smjeru scenar ide. Dobro, super. Ajde da pogledamo onda insert iz Slovenke, pa ćemo još malo reći o tome. Sem videl, da imaš 2 mobitela. Ja in? Eni malo pa po 3 pa kaj? Zakaj malo po 3? Razumem, kaj pa počnejo z njimi? Rabijo pač, ne, za razne zadeve. Kakšne zadeve? Razumem, kaj bi en človek počel s 3 mobiteli? Ni en dost. Pa se danes to več nič ne stane. Ja, okej, samo ti veš, koliko je to sevanja. Mislim, res ne razumem, kaj vam bo to. Edi, ti imaš česa ne razumeš? Razumem, no. Ja, prav, če mi ti nimaš nič za povedati, bom pa jaz nekaj povedal. Ja, povej, no. Daj, cigaret si priži. A si bolan? Ne. Spet smo začeli vaditi. Elektrošok. Spet bomo malo žgali, ne? Če nimaš nič proti, če ti nav neroden.
Kaj? Nič, kaj sem kar rekla. Super. Boš še kaj komentiral, Damjan? Ne vem, kaj pa bi, mislim, to je bilo najno res prvo sodelovanje. Mogoče bi se bolj navezal to, kar prej Ogi pravil, ja, da to sodelovanje ni omejeno res sam na pisanje scenarijev, tam, kjer sva podpisana, ampak da je to neko zaupanje in tudi ena taka brutalna iskrenost, ki jo imamo en do drugega in si tudi filme, kjer nismo podpisani, običajno vedno jaz prvo njemu pošljem ali pa scenarije in Ogi meni in nekako sva si najstrožja kritika in tudi eno drugega pričakujejo to, da bova, da če je treba, da preprečeva en drugmu kakšno neumnost oziroma sramoto, kot bi rekla tlele. Kot bi rekel tlele Pero Mosevski, ki se pa tudi pod odlomkih vidi, ne, da je res v vsakem mojem filmu. Ne. Tako da to. Dobro, se pravi, prišli smo že v drugo polovico tega večera. Morda je na mestu zdaj tukaj, da vprašam publiko, ali morda imamo kaj nujnega z vaše strani, kakšno vprašanje, da ga moramo predelati. Zdaj, če ne, da gremo mi naprej pa. V kateri tehniki je bil sneman prosti kung fu? Joj. To je bilo snimano na Super 16 i onda su maestralno zeznuli u prebacivanju na 35 i onda su savršeno još zeznuli u prebacivanju na betu, što su onda dodali sa prebacivanjem na DVD. I ovo je rezultat toga. A mislim da naravno da je šteta, mislim, meni je pogotovo šteta, ali to je bila takva tehnologija, to je fakat katastrofa. Dobro, moram tudi to komentirati, upam, da se zavedamo, da klipi pač danes tudi ne reprezentirajo kopij, iz katerih so se vrteli, ne, so pač narejenih iz tega, kar smo uspeli rešiti. Se pa bližamo v tej drugi polovici, bi rekel, nekim novejšim filmom, ki pa so že, bi rekel, na HD-ju, tako da bo tudi nekako po tej plati bojo bližje. Dobro, gremo naprej z Ognjenom in sicer se pravi 3 godine poslije Oprosti za kung fu dolazi film Armin. I sad ako smo u prva 2 filma još bili u Brdima nad Splitom, sad dolazimo u Zagreb. Ali ljudi su isti, to su sve neki kao užasno neartikulirani ljudi koji onak ne znaju šta bi sa sobom i tako dalje. Mislim da je, da, Boston dolazi u Zagreb, to je bio film o tome zapravo, da. Dobro, možda samo da kažemo za ljude, mi ćemo pokazati naravno jedan kratak insert, ali u par riječi šta je priča. Ja sam ovako, ja sam pripremao film za Branka Šmita, bio sam kao ko-scenarist na ovom filmu, to je jedan od ljudi koji su onak kao tražili, gledajte, gledajte se Pulp Fiction, kao kod dosta redatelja je stvar u tome napad panike u trenutku kad treba snimati film je jako očigledan. I ako se gledate Pulp Fiction, ima onaj Mr. Wolf što se pojavi na kraju filma, koji govori zapravo totalne gluposti koje su sasvim očigledne, ali ljudima koji paničare upravo to treba. Tako da sam ja u tom trenutku Branku Šmitu govorio za njegov film Put lubenica i onda sam zapravo napisao scenarij koji on već znao, ali sam ja samo ispisao. I ja sam on me zamolio da idem tražiti neke glumce, mlade glumce za taj film i jedan dečko je bio u tom filmu i ja sam otišao u Orašje naći nekog dečka od 14 godina koji njemu treba za film i ja sam primijetio jednog dečka koji se zove Armin Ormerović i on je došao u Zagreb sa ocem na audiciju. I u tom filmu on igra nekog izbjeglicu, nešto vamo tamo, međutim on je otac tegle neku harmoniku. Ja kažem, pa mislim šta će vam harmonika, zašto? Ali moj sin svira harmonika, kažem, ali film nije o harmonici, mislim neko ne svira, ne treba to. Ne, ali on svira, to je sve dobro, tako dalje. I ja kažem, ok, oni sa tom harmonikom dođemo u menzu HTV-a, Hrvatske televizije, mi sjednemo, to je menza, da idete naručit i otac cijeli naruči rundu za cijelu menzu, kao, to je sve, a sin se tako sin crveni, tako se srami tog jadnog oca koji je onak očigledno izvan totalno. I meni tu pada na pamet, to je film, ne ovo što Schmidt snima, nego to je film, ovo je film. I onda sam to sjeo i napisao i nazvao njih i njima je to bilo super i tako je zapravo to
To je priča o nastanku tog filma. Molim? Malo je Cankara tu unutra. Pa, Cankar je na kraju filma zapravo sin požali što se rugao ocu, šalica kave, s plaćem, užas, da, kak možete biti takvi prema roditeljima. Cankar je tu da šalica kave i onaj drugi kad ne želi prepoznat majku ispred škole, tu mi se slama srce, to mi baš ubijam, ne znam šta bi rekao, da. Dobro, ajde da vidimo, znači idemo sa insertom njihova prva večer, oni su... Da, imate Cankar, to sve da idu, da. Možda ti nešto uzmem? Neću ništa. Hajde da ti uzmem suvenir neki, da imaš uspomenu neku, ponesiš. Nisam došao trošiti to. Nije zbog pare problem. Šti sam da uđeš. Ma nemoj vati te pare na ulici. Da ti uzmem nešto drugo, hajde. Hajde kad se navalio. Kako ovo ljudi srede jebać. Ko apoteka. Jel tebi to malo? Hoš još jednom? Tu ti je porcija sa salatom, imaš sve. Ne treba mi. Ja mislim u sobu ponijeti hotel. Šta će ti u sobi? Nisam gladan. Ode ja tebi tako isto uzeti. Šta si ti dali, sine, je li to neka akcija? Nije. Pa šta je onda? Ma obosni nešto. Pa znam da je obosni, kakva je tema? Opet o ratu. Šta je u ratu? Ma daj, šta će ti sad gledati? Pa daj da vidim šta je u ratu. Ma bez veze je nešto. Pa neke bez veze da vidim, da ti objasnim ako ti nešto nije jasno. Ma jasno mi je. Bez veze je ništa posebno. Ne može, Armine, biti bez veze ako je strani film. I trebaš to govoriti ko da ti se sad dešava, najnormalnije. Hajde probam. A gdje ćeš ti još glumit, molim te? Gdje ću ja glumiti? Eto, ko ti mene rodio, nije ja tebe. Otac ništa ne zna, jel? Hajde probam. Ma ne radi se u nas ovako, smjačim se ljudi. Što? Ma nešto da nestanem poput duha. Pa ako piše, sine, nestani. Kakvog duha? Ne znam. Armine. Ja ti kažem, to je strani film. Njemački. Vidiš koliko se Njemci interesuju za ovu situaciju u Bosni. Tvoje je, sine, samo da sutra ujutro budeš uvjerljiv, ništa više. Eto, ti znaš najbolje. Pa ne znam ja najbolje, što bi ovi drugi bili bolji od tebe? Ti sviraš harmoniku, znaš koja je to prednost. Pitaj njih, sviraju li harmoniku. Ne znam gdje je tu problem. Sjediš malo s ljudima, popričaš. Važno je samo da im se svidiš. Tako?
Dobro, mislim da ćemo sljedeći klip, znači otvaramo sa Damjanom tu njegovu liniju dokumentarnog filma, ali tu super mi je bilo što si ispričao tu priču kako je došla ideja do tog scenarija. Znači, koliko ti se, mislim, kako nije sad da je to da pitam za recept, nego da li si jedan od onih reditelja koji uzimaš neke događaje iz, rekao bi, realnosti pa ih onda oblikuješ u nekom svojem, je li ti to bitno ili... Ma da, naravno, ali uvijek reflektiramo onaj osjećaj koji u tom trenutku u životu imamo. Valjda sam tad bio iritiran evropskim odnosom, odnosno na neki način uvijek sam osjećao u sebi neku vrstu što se tiče Armina. Znači, film je uvijek refleksija ne priče, priča je sasvim druga stvar. Film je refleksija nekog osjećaja koji onda daje ton filmu. Osjećaj u Kung Fu je bio neka vrsta nostalgičan osjećaj. Osjećaj u ovom filmu prvome, na Viti morski pas, je bio neki osjećaj izlaska, ali užasno old school. Mislim, kako čovjek putuje u životu, tako idu i filmovi. I osjećaj u Arminu je bio neki osjećaj kompleksa manje vrijednosti u većem gradu i užasno osjećaj budalastog pristupa zapadne Europe balkanskom problemu. Te dvije stvari su zapravo iste. Taj kompleks i taj osjećaj budalaštine su zapravo u ovom scenu što smo vidjeli užasan kontrapunkt. Sa jedne strane, taj scenarij koji mali čita je očigledno kretenski, a oni se toliko boje te zapadne Europe. I sa obe strane je užasno nerazumijevanje i zapravo pravi neku vrstu humora koji je toliko tragičan da se čovjek po meni ne može smijati. Isti osjećaj kao oprosti za Kung Fu. Damjan ima istu stvar. Taj humor je toliko smiješan, a istovremeno meni toliko tragičan da čovjek ne zna da li bi smijao ili bi plakao. I upravo u tom procesu gledaš film. Film ide cijelo vrijeme tako da te pomiče između, zapravo te ne pomiče, nego cijelo vrijeme mislim da film koji želim raditi mora hodati između, kao britva, između situacije plača i smijeha. I upravo ta tanka granica je onaj put koji ja biram u scenariju, kad pišem scenariju, kad radim film. Da ti nisi siguran je li to on mene zajebava ili šta. Jel ja bi se sad trebao plakat ili bi se trebao smijat. I to sam i u zadnjem filmu, mislim, pokušao napraviti, ali kad gledam to, kad gledam ovu scenu i kad sam gledao ovu scenu prije, mi je vrlo jasno da je negdje film nastaje ne u trenutku kad vi odredite temu, nego film nastaje kad vi budete pošteni prema sebi kad radite taj film. I mislim da je tu negdje odgovor. Ne? Dobro, super, hvala. Damjan Mrva nimava seveda časa, tudi to sva se odločila že nekako v pripravah na ta večer, da bi razvijala tvojo celotno dokumentaristično linijo. Ampak ravno iz tega sva izhajala, da so vedno tudi ti neki dogodki iz nekih dokumentarcev, ki se pol znajdejo v teh nekih tvojih igranih filmih in tako naprej. Seveda smo, mislim, skrajno zanimiva je zgodba May, o kateri smo imeli priložnost brati in te neke režijske odločitve posneti to v enem kadru, ampak ni pa tvoje delanje dokumentarcev vedno tako, kot bi rekel, se nam zdi enostavno, nekaj se zbereš, pol greš pa nekaj posnet, pa iz tega nastane film. Meni so, mislim, zdaj, ko bi rekel, pravzaprav ne predstavljam si, da bi lahko 2 celovečerca posnel enega za drugim, pa ne da bi vmes ali nič delo ali pa ne posnel dokumentarce. Dokumentarci mi je zmeri na nek način, ko končujem igrani film, se že veselim, da se bom lotil kakšnega dokumentarca, ker mi je to zmeri v bistvu seveda ni takšnega pritiska in običajno si izberem temo, ki me zanima in poskušam seveda, zdi se mi, da je pomembno govoriti in odpirati neke teme, ki mogoče niso vsem všeč, ampak se mi zdi, da včasih v nekih stvarih moraš spregovoriti. Običajno je to nekje, ali so to neke družbene teme, ali je pa področje sodobne umetnosti, te dve teme me nekako zanimata. In zdaj to, do česar bomo pa tle prišli, je pa mogoče zanimivo povedati, da imam jaz kar nekaj projektov, ki enostavno sem jih začel delati, pa jih nisem dokončal iz raznih razlogov.
Danes tehnologija seveda to omogoča, praktično ni nobene investicije, ko imaš neko idejo, greš, posnameš, tudi meje so na ta način nastale, ne da bi vedel točno, kaj bo ratalo. In teh je to mislim, kakšnih 5, 6, 7 takih projektov in pa vsake toliko časa, ko nimam kaj delati, se vračam k njim pa iščem mogoče nek nov pogled na stvar, kako bi jih oživil ali pa, kako bi rekel, reanimiral nazaj v neko življenje. Tako da se pol kakšni se zgodijo, kakšni se ne. Ta je eden od teh, ki je nastajal paralelno z enim drugim celovečercem, da nam točno povedal, kaj je to. Bom pa po filmu. To je, ko smo snemali Olaja, smo imeli intervju z Marino Abramovič in je potem ona po premieri svojega filma imela Silent Party. Skratka, bilo je blazno ekskluzivno, samo ljudje s pozivnicami so lahko prišli noter. In pogoj pa je bil, da se ne sme govoriti. Skratka, tako ta metronom je skozi v tripu. In mi smo bili edina ekipa, ki smo dobili dovoljenje, da to snemamo. Meni se je zdelo super in tako se mi je zdelo, da je to tema za en kratek film, tako 10 minut. S Tevžem Logarjem sva to skupaj delala. In en mehen košček je tudi uporabljen sicer v filmu noter. Jaz sem pol to montiral in smo nekaj časa z Marino bili v kontaktu in bila zainteresirana, da bi se film naredil. Pa sta pa ona dva z Olajem že tako zaratila in vse skupaj, da pol ta film se mi je zdel, da sem jaz nekako na Olajevi strani ostal in nisem pol hotel niti več naprej ustrajati, z njihove strani tudi ni bilo. Tako da je v bistvu ena taka groba montaža tega filma je narejena. To je danes prvič, da je prikazan. In je eno teh primerov, ko nekaj jaz štartam, pa pol včasih neke stvari tudi ne končam. Itak sem že dost, imam že dost filma, ne moram se končati. Ja, če ne bi poznal protagonistov, bi mislil, da je to nek nemški science fiction leto 2032 pa to. Dobro, evo, mi se počasi bližamo koncu, se pravi, prehajamo do zadnjih, najbolj svežih filmov naših današnjih gostov. Ognjene, znači dolazimo do filma Tak vas upravila, opet
veliki uspjesi, premijera u Veneciji, distribucija i sve to. I sad znači opet smo sad u Zagrebu. Mislim... Mislim da to mjesto gdje se odvija film nije presudno za, niti govori puno o filmu, niti tako dalje. Zagreb je u ovom smislu meni u mjestu uvijek... mislim da mjesto ne znači da li je Zagreb ili Split ili je planina, nego mjesto odgovara nekom dramaturškom simbolu. Ovo smo vidjeli, ovaj prvi film što ste vidjeli, to je mjesto pozornice, neka vrsta pučkog teatra, teatra de alte. Ovo drugi film ste vidjeli planinu koja ograničava ljude, niste vidjeli jer nije bio insert, ali oni su u nekoj planini. Treći film je bio Hotel, koje je mjesto totalnog otuđenja gdje ljudi pokušavaju naći neku vezu, a ovaj četvrti insert se događa u Novom Zagrebu, koje je zapravo mjesto apsolutne birokratizacije ljudskog života. I tako da sam zapravo mirao mjesta ne po tome da li bi snimao u određenom gradu, nego više po tome što to mjesto na kojem snimam donosi likovima ili radnji, što naravno normalno, na kraju krajeva. Ovaj film je zapravo nastao na neki način iritacijom, sociološki, ako baš hoćete, i mislim, nije lišen humora, ali je humor u ovom filmu toliko opor da se zbilja nikome ne smije nakon njega. Ima humora i tako dalje, najbizarnije, ali užasno specifičan. Mislim, najviše se u ovom filmu su se smijali Rumuni, vidjet ćete zašto, ako niste gledali film, gledat ćete insert. I mislim da je, u stvari radi se, za mene to je neka vrsta komedije u odnosu čovjeka prema birokratskom sistemu, međutim, ovo je možda moj jedini film koji baš završava tragično i dosta crno i mislim da gore od ovoga ne može, tako da mislim da sljedeći mora biti malo vedriji na kraju krajeva. Dobro, znači pogledat ćemo jedan insert, govorimo možda još da govorimo o porodici, znači o ocu i majci i sinu, cijeli film se vrti oko oca i majke u stvari u tom nekom birokratskom labirintu. Da, film u tom smislu nije pretjerano atraktivan, ali sam ga htio napraviti suh. U ovom filmu sam odbio sve mogućnosti koje mi pruža filmska režija, pa sam probao to napraviti i probao ga napraviti koncentriran isključivo na ideju o kojoj se radi. Film je onak, ako niste dobro raspoloženi, nakon ovog filma bit ćete još lošije, to je ideja toga što sam snimio, ali mislim to je ideja većine evropskih filmova, tako da nije nešto. Dobro, ali nakon ovog kratkog inserta sigurno neće biti, tako da pogledamo još to. Sve si kupio, bravo. Da, sve sam uzeo. Imaš li račun da vidim, mogu li odbiti od socijalnog? Koliko je došlo? 60 kuna, je li to puno? O nije, ali sve jedno. Ajde se ti presvuci da ti ova jakna ne uhvati miris po kuhinji. Uzeo sam njemu ovaj sok, ovdje ima dosta željeza, je li tako? Dobro. A što si paprike kupio? Nisam trebao. Pa nisi, sad su skupe, a nisu ni dobre. Idem se ja presvući.
A jebi ga, imamo sad i paprike. Je, Ivo, imamo paprike. Ivo, molim te, pogledaj su suhe krpe tu na radijatu. Evo, ova je suha. Bravo, da. Možeš Tomicu zvat, ovo će biti gotovo za 5 minuta kada se razbudi. Evo, samo da stol ja postavim. Valja ovo ulje. Su ostale mrvice. Jebem ti, Šta je? Ma ništa u redu, ajde. Evo, ovo je sad ozbiljno, ovo treba namazati. Dobro, u redu je. Staro ulje. Molim te, izreži kruh i naspi njemu sok. Vidi ruku. Dobro. Jebem ti staro ulje, šta napravi. Ima tamo mast, ovo se mora namazati. Dobro. Evo ga opet. Ne znam. Možda nam treba novi štednjak. Pa dobar je ovaj. Sam ti rekao, na crveno samo malo stisneš. Evo radi. Ajde, može gospodin doći. Češ ga zvat, molim. Idem. Tomice, ajde šefe, ručak je na stolu. Tomice. Šta je sad opet? Jesi ti živ, momčina? Tomice! Šta ti stvarno spavaš? Dobro, kaj? Možeš barem pozdraviti mamu i tatu kada dođeš kući. Ma nisam gladan. Moraš jest. Kad je nastava? Tomice! Ja stvarno ne znam, on ko vampir u toj sobi. Čekamo te. Ajde ti uzmi jaje, ja ću izrezati. Daj. On isto voli salatu na tanku. Čekaj, nemoj podlijevat. Prepržit će se. Daj. Evo. Daj. Daj mi tanjur, molim te. Što ti je ta majica prljava? Ma nije što je bilo. Vidi ovo na rukavima. A to? Pa da te ne pobije. Neće, ako fino odispod uhvatiš. Eto ga. Isuse. Dobro, pa kaj sad, pa nije tak strašno. Ko jebote? Ivo. Pa dobro, pa kaj sad, pa ne voli me uopće. Dobro, znači vidjeli smo, to je, mislim, ja sam izabrao ovaj insert prije nego što oni uđu u taj birokratski mlin, zato što mi se čini da je tu neko iščekivanje je postavljeno, tako kao što govoriš, bez nekih sredstava, a opet tako jako je to čekanje na tog mladića da izađe. Mislim, super je to uspješno ispalo. Nije to, mislim, baš kako kažem, ja kad gledam to, ja ne znam da li imate isto, meni je to komično cijelo vrijeme. I izgleda, kako da kažem, recimo čak da sam htio napraviti efekt komedije u prvom filmu, on mi nije uspio jer mi sad nije bilo smiješno. Znači, htio sam napraviti komediju od prvog filma, nije baš smiješno. U ova zadnja 3 nisam htio napraviti komediju, ispala komedija. I užasno me veseli da zapravo ja želim raditi ozbiljne filmove i oni ispadnu komični. To je nekako, sad ste mi stavili u tu perspektivu kad sam mi pokazao ovaj insert, ja nisam gledao ovako, nisam, osim kad ne moram, ne gledam ništa što radim. I jako mi je drago da
mislim da taj princip, mislim da se u filmu vidi da sam iz Mediterana koji uvijek negdje želi zeznut. I to je to kad se pojavi mali, ovoj obitelji koji se brine oko štednjaka, kad se pojavi mali ili kad se pojavi žuto dijete ili kad se pojavi njemački film u bosanskoj familiji, nekako mislim da je to neka vrsta šale koju želim raditi i baš mi je, jako mi je drago ovaj razgovor zapravo mi je pomogao da shvatim što, kakve filmove radim. Ali mislim da što se tiče sredstava u filmskoj, o tome mislim da što manje koristite efekte, to je efekt veći. To je moj utisak, jel? Vi ste vidjeli kroz ove inserte da sam ja smanjivao efekte koje sam koristio. Prvi film je bio pun svega, ali nije bilo ništa. Drugi je bio malo, bio jedan far, ali ali čak bespotreban. I ovdje sad više nema gotovo ničega, gotovo da nema filma. Pitate se zašto ja to gledam. Jel? I mislim da nekako sam valjda htio sebi dokazati način da me ne zanima film nego život. Mene film u principu, da budem iskren, ne zanima, ja filmove rijetko gledam, nekada sam gledao Rio Bravo, bio mi super, ali ove nove evropske to ne mogu vidjeti više. Tako da mislim da je zapravo način na koji radim, ja mislim, vjerojatno i Damjan, da zapravo ljubav prema filmu je užasna floskula, da mogu završiti sa svojim zadnjim filmom. Ne postoji ljubav prema filmu, postoji ljubav vjerojatno prema likovima, ljudima. Jaz bi tle mogoče sam dodal, da Ogijeva ta znamenita izreka je na festivalih, ker sem mu parkrat rekel, da gre kakšen film gledati, pa je rekel, pa niso festivali zato, da se filmovi gledajo. Ogi prav ne hodi, ne. Mislim, da tam še eden, ki tudi ne. Drugač pa, mislim, zdaj tako, kar se tiče, takva so pravila, je ta humor v funkciji enega totalnega nelagodja. In jaz se spomnim, ko je bila še nedokončana verzija, ko si mi jo poslal in je rekel, da je prosim, če mi nariš neko dramaturško analizo, da je bila, da sem jaz res, mislim, ne spomnim se, da sem kdaj še tako fizično bolečino občutil, še posebej v poziciji, ker je to pozicija naspram sina, ne. In vsi, ki smo starši, seveda, mislim, je največji strah, ki ga imaš strah do otroka in to, kar se zgodi v tem filmu, je, mislim, meni je bilo tako pretresljivo, da jaz nisem bil v stanju, sem ga potem mogel še enkrat gledati, da sem ga sploh lahko malo z distance analiziral, da so se pogovarjali, kaj ja in kaj ne. Tisto pa, ki že skozi nekako vlečemo paralele med Ogijem in mano, je pa zanimivo tudi to, seveda, da je tudi ta film bil inspiriran na nek način z enim realnim dogodkom, ki so enega fanta pretepali v Zagrebu in je zgodbo tudi seveda obrnil čist nekam v drugo smer, zelo podobno kot zdaj to, kar verjetno hočeš najaviti, če naslednji. Kar nam prihaja, ne, afera Beričuš, film Nočno življenje, pardon. Dobro, se pravi, film je zdaj v distribuciji, dosti ga je po medijih, tako da mogoče lahko to neko plat malo preskočiva, ne, zanimivo je, seveda, tle nadaljujemo, da je to še en film, ki je nastal, se pravi, inspiriran z enim dogodkom, pa vendar je ta dogodek zatvistan in se ti pol v filmu skoncentriraš na zelo specifično stvar. Se pravi, je verjetno spet moralo nekaj časa preteči, da si verjetno ugotovil, kaj je tisto, kar te je pri tej celi stvari zintrigiralo. Ali se motim? Ja, zdaj, če pogledam malo ta opus od Ogija, pa če pogledam moj opus, kako se je to razvijalo in kako so oba pravzaprav reducirala najne filme, na nek način to je ena taka prispodoba, metafora ravno za delo tega na tem scenariju, na Nočnem življenju, kjer sva štartala bi rekel, tudi z velikimi ambicijami in potem vedno bolj reducirala, ne samo reducirala v smislu statistov, ampak v smislu informacij, skratka vedno bolj je šlo vse skupaj samo še v tiste 3 ure ali pa 5 ur, ali koliko je že se dogaja, skratka v tisti noči, ko se zaveš, da življenje naslednji dan ne bo več isto in da bojo ušle neke stvari ven, ali pa če se ne boš soočil z mračnimi skrivnostmi in svojega najbližjega, bo pa špekulacije mogoče še hujše od tega, kar
kar je realnost. Tako da tle sva kar veliko delala in v bistvu skozi smo nekaj povezali s tem Berlinom. Berlinom. U početku 3 priče. Mi smo išli u Berlin pisati moj film, nakon smo zašli pisati njegov. Mislim, ja taj film nikad nisam snimio. Bio je film od 2 prostitutke, a samo neću reći ideju da ali moram reći da su bile 3 priče o filmu. Mogu to ispričati. Bile su 3 priče, da. I jedna priča je bila o čovjeku koji se želi ubiti, jedna priča je bila, Isuse, čak sam zaboravio, koja je bila druga priča? Osim ove. Jedna koja želi roditi. Jedna koja želi roditi i o čovjeku koji ševi pse. I onda me Damjan pitao koja od ovih 3 priča zanimljiva, najzanimljivija, pogodite što sam rekao. I onda smo napravili priču o ovome, međutim o tome da ne postoji zapravo ta scena, nego da je sve iza toga. Šta je, mislim, nekakav koncept koji je onak kombinacija toga da ispričate nešto, a da ne pokažete ništa. Šta je onak kao nešto ja mislim da je to zapravo kraj ove estetike o kojem govorimo. Mislim, danes pred tem sva se dobila, sva šla na večerjo, sva se pogovarjala, kaj bi in se izkazali, da imamo spet in on za svoj film in jaz za svoj film zelo podobne ideje in tudi prišla sva do tega, da sva oba prišla najbrž do nekega konca in da bo treba nekaj spremeniti v našem življenju, da tako naprej več očitno ne gre, da sva res pripeljala do, mislim, ljudi do konca potrpljenja. Došli smo do zaključka da bi morali snimiti malo, ne znam kako da kažem zabavnije filmove, ne znam. Pa ni zabavnije, nego... Kako bi rekao, veselije, ne znam kako bi rekao. Glavno, da sva v tej smeri so prišla, sva upotrebila izraz čorsokak. Čorsokak, da. Da treba iti nekam u neko drugo smer. Da, jer ja znam kad sam gledao čak prvu verziju Noćnog življenja, kao gledam film, sve mi je super, ali on ne pokaže scenu u kojoj je dilda. Kažem, pa daj mi šta ti je, pa glavnu stvar nisi kao. I onda smo pričali o tome da pokažeš da ima to čudo crno. Da. Tako da mislim da ta naša redukcija je došla do krajnjeg stadija reduciranosti, tako da mislim da... Cijelu družbu reduciraš na metaforu skozi dildo je res položaj. To je, ja mislim, zadnja vrsta filma koja je. Tako da evo, baš smo čas došli do zaključka. Da ona sljedeći put možete očekivati neku, ne znam šta... Ne znam kako bi nazvao. Dobro, ostavimo to možda još... Možda, da, može. Da pogledam još insert iz Noćnog življenja, pa da rečemo še. Okay. Mi to moramo obravnavati kot poskus uboja. Moment, prosim, počakajte. Bova takoj. Takoj bova, ja. Na telefon. Hvala. Ne smemo zgubljati čas. Tako bo veste več, za kakšno vrsto poškodbe. Hude uglednine po celem telesu. Poškodbe obranice notranje krvavitve. Veliki psi so bili glede na ugrize. Budete prosim podpisati nalog za odvzem telesnih tekočin. Lahko poveste še kaj več? Gospodje, vse imate prijava. Moram zdaj. A lahko vsaj potrdite identiteto? Gospa je že potrdila. Ivan Potokar, vse veste. Vi pa ste doktor Nikolovski. Ime? Zoran. Dobro, hvala. Dokazne predmete je moralo zaseči. Sestra Vesna. Prosim.
Se pravi, mislim, da to, kar pač, dobro, poleg tega, da seveda, mislim, ideja je sjajna, faktografija, vsa se dogaja, od zadaj mi ostajamo tukaj spijo, ampak mislim, insert si izbral ravno zaradi tega, da lahko morda še eno filmsko anekdoto povemo zraven tega. Ne, nisem ga zaradi tega zbral. Aha, dobro. Kar. Zbral sem ga zaradi drugih stvari. In sicer obstaja ena teorija, da ima vsak film neko točko, nek kader, v katerem je skoncentrirana cela ideja filma. In zdi se mi, da če kaj je ta film to. Namreč cela ideja filma, pravzaprav celo stanje tega glavnega lika bazirana na nekem pogovoru, ki sem ga imel z enim doktorjem, ki dela na urgenci, ki mi je pravil, kako ljudje reagiramo ob takem stanju, taki informaciji, kot se tle zgodila, skratka, da zveš, da se tvojemu nekomu, ki ga imaš rad, zgodilo nekaj res groznega. In ena varianta je, ta klasična je seveda obup, jok, prošnje, pomagite. Druga varianta je agresija, skratka, napadaš zdravnike, sestre, vsi tisti, ki poskušajo pomagati, v resnici so izpostavljeni eni agresiji. In tretji tip je, da ljudje utopijo od groze. In tisto, kar mi je bilo zanimivo, je, da je rekel, da ljudje nezavedno začnejo hoditi v krogu. In zdaj, ta kader je bil v bistvu, mislim, zelo enostavno, ona hodi gor pa dol, ampak kamera je bila iz roke, globinska ostrina je bila par centimetrov, od zadaj se šol ni dogaja, tako da je bilo kar komplicirano vse skupaj posnet, ampak na nek način se mi zdi, no, mislim, kot je prej Ogi rekel, no, predstavlja dejansko to neko, bi rekel, neki, kar sva oba v svojih filmih pripeljala do neke točke, ko sva rekla, da mogoče bi pa zdaj skrenila kam drugam. No. Tako da v tem sem. Zdaj, tisto anekdoto, ki se je pa hotel dodati, je pa, da seveda takrat, ko je nekako najbolj komplicirano, se stvari še dodatno zakomplicirajo. In smo, ko je bil kader posnet, naslednji dan ugotovili, da ura ni prava, da smo zgrešili za 1 uro. In smo potem morali uro posebej posneti in jo, skratka, to, kar vidite noter, je ulepljena 2. ura. Tako da še to pove vsega. Dobro, super. Jaz mislim, da je to v tem trenutku en tak lep zaključek. Seveda bomo publiki dali možnost za še kakšno vprašanje, 2, 3, morda. Letos ali? Zdaj, na morje je pa zmeraj tako, da moram jaz iskati, kam gremo, ker on, sicer Dalmatinc, pojma nima kam se. Moram reći ovo, da smo otkrili, zahvaljujući Zori Damjanu, Dalmatinsku obalu, koju oni su mene Hvar, šta ne gore moji stari sa Hvare, kao vozimo se, kažem, pa gdje idemo, pa kao ispod tunela, tamo Plenković, aha, pa gdje to, nikad nisam bio, ono, ne mogu vjerovati, kao, tako da evo, zahvaljujući kao to je vjerojatno, ljudi ne primijete to, evo, drago mi je da sam tako to otkrivanje, ali nevjerojatno, mislim, ono što je zanimljivo, ono, mi radimo sve depresivnije filmove, sve bolje živimo, tako da to je... Dobro. Ja, če nimamo nič več, gosta bosta seveda v predverju še malo se družila, se pravi, kot je to v navadi, vas vabim, da se še malo zavrtimo. Še enkrat hvala lepa, torej prosim še en aplavz za Ognjena Sviličića. Hvala Ognjene još jednom što si došao in seveda za Damjana Kozoluta. Evo se pravi, še enkrat vas vabim, da se še malo podružimo v predverju. Hvala lepa.